Khulumkha, ang Monilisa Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk sak jorani koborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Hasteni kairok berogo bebagwi khorok 1386 achukthaio sebok twlangnani uansukmung naharkha hasteni kwtal montri sobha. Abo hai kheno kaibrwi bedago kwtal khe tei 228 bukcha achukthai swnamnani uansukmung naharkha montri bothop. Kaijak bwsajwk bo tabukni simi Die in Harness scheme o manai chakri. Montri sobhani kokcha panda paimani yagulo kwrak sal sanja jorao o sakalaimung rikha montri Sushanta Chowdhury. Tangsal horo haino hai WB23C0471 marini khungsa container malkhungo manjakha 2119 kg sidi kwran. Patimungo container malkhungni driver no romkha Teliamura thanani police. Bini mung Mohammad Shafiq, tongthai Bihar hasteo. Manjakmani sidi rokni hati dor crore kainwini slaibo kwbang wngnai hinwi sakha Teliamura bwkhasteni SDPO Sunacharan Jamatia. Kwrak salo swmai tangkha Philchini Bidhan Sabhani tei khoroktham kwtal MLA. Borokno swmai tang rwkha Bidhan Sabhani Speaker Ratan Chakraborty. Phiyaba a salo MLA wngwi swmai tangliya hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Hukbar khlainairokni ajimung kuchugo kasa kheno wngglak, borokni tongkhorbo swlaijaknani nangnai. A naharmungono samung khlaiwi tongo haste haphang. Kwrak salo Nagisorani Integrated Park House phiyogwi rwmani pandao kok sanani thangwi o kokrok sakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Watwi kwlaimani bagwi chwndwi tei bleaching powder ganai malkhungo bachakha horjlai. Malkhungo hor bachamani nugwi malkhung yakarwi kharwi thangkha malkhung sonai. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Patimung kwrak sal diboro Udaipur Bonduarni Durgabari amchaio. Koktisal sarigo Bijoy misilo phaiwi tei nogo kiphilwi sogwi liya Mohanpur Iron Chomini amchaini Dipjoy T Das mungwi khoroksa sikla. Kwmamani salnwini yagulo kwrak sal diboro Tarapur amchaini kaisa pukhiri kinaro thwimrajak khe kwlaijak mankha bono amchaini lukurok. Tabuk koktwma sukrubwi. Hasteni kairok bedago bebagwi khorok 1386 achukthaio sebok twlangnani uansukmung naharkha hasteni kwtal montri sobha. Abo hai kheno kaibrwi bedago kwtal khe tei 228 bukcha achukthai swnamnani uansukmung naharkha montri bothop. Kaijak bwsajwk bo tabukni simi Die in Harness scheme o manai chakri. Montri sobhani kokcha panda paimani yagulo kwrak sal sanja jorao o sakalaimung rikha montri Sushanta Chowdhury. Kwrak salo Philchini montri sobhani tei khoroktham kwtal swmai tangmani panda paimani yagulo khlaijakha montri sobhani kaisa kokcha panda. Montri sobhao naharjakmani uansukmungrokno kwrak sal sanja jorao kaisa kokthum panda ringwi saklaimung rikha montri Sushanta Chowdhury. Kokthum pandao montri Sushanta Chowdhury sakha, kwrak salni montri sobhani kokcha pandao kwtal khe khoroksa eba 1000 police constable tlangnani naharjakha uansukmung. Abo hai kheno Youth Affair and Sport bedago tlangjaknai 100 Junior Physical Inspector phainai talsani bisingono rwjaknai notification. Hukbar bedago tlangjaknai 60 agriculture officer, abo hai kheno ICDS bedago tlangjaknai 25 supervisor, aboni logi logi swnamjaknai tei 191 bukcha achukthai. Industry and Commerce bedago tlangjaknai 22 sebok, abo hai kheno Labour Department o tlangjaknai 20 kwtal sebok hinwi sakha hasteni kokthum tei hukumu bedakni montri Sushanta Chowdhury. আমাদের যে গুরুত্বপূর্ণ সিদ্ধান্তগুলো আজকে গৃহীত হয়েছে, তার মধ্যে proposal for filling up of 500 non-constable of Tripura Police under Home Department. আজকে আমাদের সিদ্ধান্ত হয়েছে 500 কনস্টেবল রিক্রুট করা হবে, তৎসঙ্গে নির্বাচনের আগে একটা সিদ্ধান্ত হয়েছিল যে 500 কনস্টেবল আরো নেওয়া হবে, অর্থাৎ 1000 কনস্টেবল পুলিশ ডিপার্টমেন্টে রিক্রুটমেন্ট হবে এবং তার নোটিফিকেশন আগামী জুলাই মাসের দ্বিতীয় সপ্তাহের মধ্যে আশা করা হচ্ছে। আজকে মিটিংয়ে সিদ্ধান্ত হয়েছে, তার নোটিফিকেশন বেরোবে। আমরা চাইছি যে যত শীঘ্র, যত তাড়াতাড়ি এই রিক্রুটমেন্ট প্রসেসটা সম্পন্ন করা যায়, অর্থাৎ 1000 police constable home department, স্বরাষ্ট্র দপ্তর সেখানে নিয়োগ করবে আগামী এক মাসের মধ্যে। আজকের ক্যাবিনেট বৈঠকে সেটা গুরুত্বপূর্ণ সিদ্ধান্ত গ্রহণ করা হয়েছে। আরেকটা গুরুত্বপূর্ণ সিদ্ধান্ত, সাংবাদিক বন্ধুরা, যেটা গ্রহণ করা হয়েছে, proposal for filling up of 100 vacant post of junior physical instructor on fixed pay basis under Youth Affairs and Sports Department. ক্রীড়া বা যুব বিষয়ক দপ্তর, তার অধীন 100 junior PI, physical instructor, junior physical instructor নিয়োগ করা হবে। গত কিছুদিন আগেই অর্থ দপ্তর সেই পোস্ট ক্রিয়েট করার মঞ্জুরি দিয়েছিল এবং পরবর্তী সময় ক্রীড়া দপ্তর থেকে আমরা এই পোস্টগুলোকে ফিলিং আপ করার জন্য অনুমোদন চাই এবং অর্থ দপ্তর এই 100 জন junior physical instructor ক্রীড়া দপ্তরের অধীন নিয়োগ করার জন্য মঞ্জুরি দিয়েছে এবং আজকে এই ক্যাবিনেট মিটিংয়ে এই গুরুত্বপূর্ণ সিদ্ধান্ত গৃহীত হয়েছে। 100 জন junior physical instructor, junior PI নিয়োগ করা হবে। তাও আমাদের এফার্ট থাকবে, চেষ্টা থাকবে আগামী এক মাসের মধ্যে এই প্রসেসটাকে সম্পন্ন করতে বা আগামী সপ্তাহ 10 দিনের মধ্যেই আমরা তার নোটিফিকেশন বের করার জন্য অফিসারদেরকে নির্দেশ দেওয়া হয়েছে ক্রীড়া দপ্তরে। Abo hai kheno ARDD bedego 179 ARDA sebok twlangnani uansukmung naharkha Montri Sobha. Rwjaknai borokno puila training. Aboni logi logi Youth Affair and Sport bedego tei khorokdok youth organizer twlangjaknai hinwi sakha hasteni kokthum tei hukumu bedekni Montri Sushanta Chowdhury. Rajakhor Agulini simi Krishanoni kokthum, Chini Khorang. Tangsal horo haino hai WB23C0471 marini khungsa container malkhungo manjakha 2119 kg sidi kwran. Patimungo container malkhungni driver no romkha Teliamura thanani police. Bini mung Mohammad Shafiq, tongthai Bihar hasteo. Manjakmani sidi rokni hati dor crore kainwini slaibo kwbang wngnai hinwi sakha Teliamura bwkhasteni SDPO Sunacharan Jamatia. Tangsal sarigo NL01D5219 marini khungsa truck malkhungo 434 kg sidi kwran manjakmani patimungni dam chinwi jorani bisingo haino hai Teliamura thana amchaio manjakha kwbangma marini bijra sidi kwran. Tangsal horo Agartala phaisingni simi phatar hasteo thangnai WB23C0471 marini khungsa container malkhung thangmani. Malkhungno bathak rwui biyangni phaimani tei biyango thangnai hinwi swngmani yagulo malkhung sonaini phirokmungno khwnaui kha kosomjakliya Teliamura thanani police. Aboni bagwi malkhungo naituknani chengkha police. Paithago container malkhung bisingo tei kaisa huijak khotol swnamjak mankha police. O khotol bisingo mankha kwbangma marini bijra sidi kwran. Serchaya serniya container malkhungni huijak chamber bisingo manjakha bebagwi 2119 kg sidi kwran. Patimungo container malkhungni driver no romkha Teliamura thanani police. Bini mung Mohammad Shafiq, tongthai Bihar hasteo. Manjakmani sidi rokni hati dor crore kainwini slaibo kwbang wngnai hinwi sakha Teliamura bwkhaksteni SDPO Sunacharan Jamatia. আজকে মধ্যরাত্রে তেলিয়ামুড়া পিএসের আন্ডারে, পিএসের সামনেই জাতীয় সড়কের মধ্যে এই ভেহিকেল চেকিং করার সময় একটা ছয় চাকার কন্টেনার আসে, এই আগরতলার দিক থেকে আসে। তখন এই গাড়িকে যখন গাড়িতে তল্লাশি করা হয়, তখন সেখানে ওই কেবিনের মধ্যে একটা সিক্রেট চেম্বারের মধ্যে মোট এই 2119 কেজি শুকনো গাঁজা পাওয়া যায়। যথারীতি গাঁজাগুলিকে সিজ করা হয়েছে এবং সঙ্গে সঙ্গে আমরা গাড়িতে থাকা যে ড্রাইভার, তার নাম হচ্ছে মোহাম্মদ শব্বির, বাড়ি হচ্ছে বিহার, তাকে আমরা অ্যারেস্ট করি এবং গাঁজাগুলি সিজ করা হয় এবং যে সিজ করা হয়েছে তার বাজার মূল্য প্রায় 1 কোটি টাকা। গাড়িতে যখন তল্লাশি করা হয় তখন এই অনেকগুলি নাম্বার প্লেট পাওয়া যায়, এগুলিও সিজ হয় এবং এটি ইনভেস্টিগেশনের পার্ট আছে। কই থেকে আসছিল গাড়িটা, এমন কোনো ইয়ে ছিল? এখনো থরলি ইন্টারোগেশন হয়নি, যা জিজ্ঞাসাবাদ করে পাওয়া গেছে আগরতলা সাইড থেকে এসেছে। Abo hai kheno container malkhung bisingo alka alka dal bidal number plate mankha police. NDPS Act kerongo FIR naharwi chaitogwi naitugmungo ongkhorkha police. Teliamurani simi Hironmoini kokthum, Chini Khorang. Kwrak salo swmai tangkha Philchini Bidhan Sabhani tei khoroktham kwtal MLA. Borokno swmai tang rwkha Bidhan Sabhani Speaker Ratan Chakraborty. Phiyaba a salo MLA wngwi swmai tangliya hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Kwrak salo kaisa pandani bisingtwi swmai tangkha Philchini Bidhan Sabhani tei khoroktham kwtal MLA. Borokno swmai tang rwkha Bidhan Sabhani Speaker Ratan Chakraborty. A salo swmai tangkha 57 Jubrajnagarni MLA Molina Debnath, 46 Surma amchaini MLA Swapna Daspal tei 6 Agartala amchaini MLA Sudip Roy Barman. Swmai tangmani pandao manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, montri Ratan Lal Nath, montri Bhagaban Das, montri Manoj Kanti Deb, montri Rampada Jamatia, MP Rebati Tripura, AMC ni Mayor Deepak Majumdar no khobwi Bidhan Sabhani joto MLA rok. Shrimati মলিনা দেবনাথ ত্রিপুরা বিধানসভার সদস্য নির্বাচিত হইয়া ভগবানের নামে শপথ করিতেছি যে আমি আইনত প্রতিষ্ঠিত ভারতীয় সংবিধানের প্রতি স্থির আনুগত্য ও বিশ্বাস রাখিয়া ভারতের সার্বভৌমত্ব ও সংহতি রক্ষা করিব এবং বিশ্বস্ততার সহিত আমার কর্তব্য পালন করিব। নমস্কার সবাই। I, Shri Sudip Roy Barman, having been elected a member of the Tripura Legislative Assembly, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India, as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, and that I will faithfully discharge the duty upon which I am about to enter. Thank you. Phiyaba a salo MLA wngwi swmai tangliya hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Tamoni bagwi hinmale laithangnai 15 May salmariono hasteni montri okra wngwi swmai tang paijak hasteni kwtal Chief Minister Doctor Manik Saha. Abo hai kheno hasteni montri okra wngnani swkangno Parliament ni member wngwi swmai tangjak. Aboni bagwi jeba kaisa achukthaino ma yakarnai hinwi sakha Bidhan Sabhani Speaker Ratan Chakraborty. মন্ত্রী, আমার যতদূর জানা, মুখ্যমন্ত্রী যেহেতু একজন পার্লামেন্টের সদস্য, সেহেতু কিছু টেকনিক্যালিটিস আছে। আগে উনি কোনটা করবেন, কারণ দুটো তো রাখতে পারবেন না, একটা ওনাকে ছাড়তে হবে। তো ন্যাচারালি উনি হয়তো, কারণ যেহেতু রাষ্ট্রপতির ভোট আছে, রাষ্ট্রপতির ভোটে দু রকমের গ্রেড আছে, একটা হচ্ছে এমপি হিসাবে ওনার ভোটের ভ্যালু, আর একটা হচ্ছে member of legislative assembly হিসেবে আরেকটা ভ্যালু। তো সেটা দলীয় হাইকমান্ড ঠিক করবে যে উনি কোনটা রাখবেন আগে, কোনটা ছাড়বেন। আর এটা তো ছাড়ার প্রশ্নই নেই, যেহেতু মুখ্যমন্ত্রী হিসেবে ওনার এমএলএ হতেই হবে। তো সেহেতু উনি ডেটটা সেভাবেই নেবেন, হয়তো আগে ওখানে শেষ করে তারপরে এসে এখানে। তো ওই রাষ্ট্রপতি ইলেকশনটা কবে? 18 তারিখ, নেক্সট। তো একজন মানে বিধায়ক নির্বাচিত হওয়ার কয়দিনের মধ্যে ওনাকে শপথ নিতে লাগে? এরকম hard and fast rule কিছু নেই। হ্যাঁ। ইচ্ছে করলে আমি সেশনের আগেও নিতে পারতাম। আচ্ছা। কিন্তু যেহেতু 14 দিনের মধ্যে, after elected in two houses, 14 দিনের মধ্যে ওনাকে একটা ছাড়তে হবে, সেহেতু he is to take the decision. তো মানে এই 26 তারিখ থেকে 14 দিন তো মানে 26 তারিখ থেকে কাউন্ট করুন, 14 দিনের মধ্যে he is to take decision. Yang tei khaksa phaising swmai tangbaimani yagulo khoroktham kwtal MLA rok koktwma thumnairokni swngmungo tamo phirokmung rwkha khwnadi lukurok. কাজ হয়েছে। আর এইবার বিধানসভায় 50%, মানে চারজনের মধ্যে দুজন মহিলা ক্যান্ডিডেটকে দিয়েছেন এবং জনগণ আমাদেরকে আশীর্বাদ করেছেন, আমরা বিজয়ী হয়েছি। তো এইবার প্রথমবারের মতো বিধানসভাতে আসা, সেই জন্য আমি আমার সংগঠনকে ধন্যবাদ জানাতে চাই, ধন্যবাদ জানাতে চাই মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজিকে, মুখ্যমন্ত্রীজিকে, এবং ধন্যবাদ জানাই আমি আমার কার্যকর্তা বন্ধুদের, ধন্যবাদ জানাই ত্রিপুরা রাজ্যবাসীকে। আমাদের সহযোগিতা নিয়ে কীভাবে পালন করতে পারি। বিধানসভায় এবার মহিলাদের যে সংখ্যাটা সেটা বেড়ে গেল, কি বলবেন, মহিলা সশক্তিকরণ নিয়ে কিভাবে দেখছেন আপনারা? হ্যাঁ, দেখুন, আমাদের মহিলা সশক্তিকরণ নিয়ে আমাদের প্রধানমন্ত্রীর যে চিন্তাভাবনা, সেই চিন্তাভাবনার সঙ্গে আমাদের রাজ্যেরও চিন্তাভাবনা রয়েছে। আমরা দেখেছি সরকারি ক্ষেত্রে সংরক্ষণ করা হয়েছে 33%, কিন্তু এই বিধানসভা নির্বাচনে আমরা 50% পেয়ে গেছি। তার জন্য আমরা ভারতীয় জনতা সরকারকে অসংখ্য অসংখ্য ধন্যবাদ জানাই, আমরা মহিলারা যারা রয়েছি। একদম constructive opposition role হিসেবে একটা আমি বরাবরই পালন করে আসছি, এখনো করব। মানুষের আওয়াজ, মানুষের সমস্যা, এগুলো এখানে তুলে উত্থাপন করা, মানুষ যেন প্রতিকার পায়, সেটা আমি সুনিশ্চিত করব। আগে আমার ভূমিকা দেখেছেন, I always speak for the people. Whether it is against the party line or government line, I don't bother. I always stood beside the people, I am standing beside the people. That's my habit, that's my nature. Abo hai kheno swmai tangmani panda paimani yagulo hasteni MP Rebati Tripura koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi saka. Puilano jara MLA wngkha, jotono ani khani hamjakmung tai kha kaham yapharo. Gonotontro o jonogonni jeta rai, abo chwng manwi nakha, chartani bisingo tinta chwng jitikha. Ebong aro khoroksa Congress ni bo, ang bono bo ani khani hamjakmung tai kha kaham yapharo. Ang kha khaio je jara MLA wngmani pore ba jonoprotinidhi wngmani pore kebo kunu dol ni tongya. Borok pura Tripura ni wngwi no, Tripura basi ni wngwi no kok sanai. O Tripura ni unnoyon ni bagwi borok kok sanai. Ebong bishes khlai chini Jubaraj Nagar ni je jiti phaikha, aro dirghodin bamponthi rokni sason no chwng nukha, borokni no MLA tongmani. Kintu Jubaraj Nagar belai uklok kwlaijak. Aroni tabuk chini wngwi kebo kok sanani MLA wngkha. Haino hai Surma, aroni bo bwrwi khoroknwi chini. Chwng 50% bwrwi no chwng empowerment jeta samani, a motabek no chwng charjon no duijon bwrwi protinidhi pathokha. To Doctor Manik Saha mukhyamantri hisabe kwbang vote bai no jitikha. To kajei ang borokno jotono no hambai yapharo, kha kaham janago. Ebong ang kha khaio Tripura ni jonogonni unnoyonni bagwi borok samung tangnai, chini somajni bayapcharini bagwi borok samung tangnai. Swmai tangmani panda paimani yagulo MLA Mebar Kumar Jamatia no kwbagwi kha kaham yapharkha Congress bodolni kwtal MLA Sudip Roy Barman. Rajakhor Agulini simi Krishanu tei Pranabni kokthum chini khorang. Hukbar khlainairokni ajimung kuchugo kasa kheno wngglak, borokni tongkhorbo swlaijaknani nangnai. A naharmungono samung khlaiwi tongo haste haphang. Kwrak salo Nagisorani Integrated Park House phiyogwi rwmani pandao kok sanani thangwi o kokrok sakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Kwrak salo hasteni hukbar bedek tei horticulture bedekni saktharmung bai hasteni montri okra Doctor Manik Sahani yak romwi phiyogwi rwjakha Nagisorani Integrated Park House. Manjakha hakotorni hukbar montri Kailash Choudhury, hasteni hukbar montri Pranojit Singha Royno khobwi hukbar bedekni kubun ojamarok. Pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Doctor Manik Saha sakha, hukbar khlainairokni ajimung kuchugo kasa kheno wngglak, borokni tongkhorbo swlaijaknani nangnai. A naharmungono samung khlaiwi tongo haste haphang hinwi. শুভ সকাল বলবো, আবার শুভ অপরাহ্ন বলবো, 1টা বাজে। এখানে আজকের যে ইন্টিগ্রেটেড প্যাক হাউসের যে উদ্বোধন, হর্টিকালচার রিসার্চ কমপ্লেক্সে নাগেশ্বরাতে একটু আগে তার উদ্বোধন হয়ে গেল। এই উপলক্ষে এখানে মঞ্চে উপস্থিত আছেন আদরণীয় শ্রী কৈলাস চৌধুরী, Honorable Minister of State Agriculture and Farmers Welfare, Government of India। এবং আমাদের অত্যন্ত প্রিয়, সবাই ওনাকে জানেন, আমাদের ত্রিপুরা গভর্নমেন্টের agriculture and farmers ওয়েলফেয়ারের মাননীয় মন্ত্রী শ্রী প্রণজিৎ সিংহ রায় মহোদয়। এখানে উপস্থিত আছেন ত্রিপুরা সরকারের সেক্রেটারি এগ্রিকালচার শ্রী অপূর্ব রায় মহোদয়, উপস্থিত ডাইরেক্টর শ্রী শরদিন্দু দাস মহোদয়। Abo hai kheno pandao kok sanani thangwi hakotorni hukbar montri Kailash Choudhury sakha. चाहूँगा कि अब हमारे यहाँ पर हॉर्टिकल्चर के अंदर बहुत संभावना है। हमें किसानों को यहाँ पर, जैसा कि प्रधानमंत्री जी का एक ही विजन है कि किसान की इनकम बढ़े, तो उसके लिए क्या क्या करना चाहिए, नई टेक्नोलॉजी बढ़े, हॉर्टिकल्चर के अंदर यहाँ पर बहुत कुछ अच्छा कर सकते हैं। आज मैं कई किसानों के खेतों में जाकर आया और वहाँ जाने के बाद में आत्मसंतुष्टि हुई कि जिस तरह से किसान यहाँ पर पाइनएप्पल की खेती कर रहे हैं या यहाँ पर आम की खेती हो रही है या यहाँ पर जैसा कि नींबू की खेती हो रही है और इसके साथ ही जो कमलम की खेती, जो बहुत ही शानदार क्वालिटी की यहाँ पर कमलम की खेती हो रही है। ये कमलम की खेती, आज आपको बताना चाहता हूँ कि पहले में और अब में कितना डिफरेंस आया है। एक समय था जब हम कमलम को इंपोर्ट करते थे, दूसरे देशों से हमारे यहाँ पर आता था, लेकिन आज वही कमलम हमारा यहाँ से जो उस अच्छी क्वालिटी का और बहुत ही अच्छी गुणवत्ता का, और वो यहाँ से बाहर जाने लग चुका है। तो इससे स्पष्ट होता है कि अब किसानों के लिए सरकार की योजना है, उसके लिए सब सुविधाएं देना। आज किसानों के लिए किसान रेल प्रारंभ की, कि वही क्वालिटी दिल्ली के बाजार में पहुंचे, वही जो खेत के अंदर किसान की है, वही क्वालिटी बॉम्बे के मार्केट में पहुंचे या अन्य राज्य में पहुंचे, और सेम क्वालिटी है वो विदेश के अंदर पहुंचे। उसके लिए उड़ान योजना प्रारंभ की गई, किसान उड़ान योजना, जिसके अंदर प्लेन से विदेश के अंदर भी भेजा जा सकता है। नॉर्थ ईस्ट क्षेत्र को, जो कि हमारा क्षेत्र है, बहुत पहले पीछे रहा हुआ है। A salo haste Queen Pineapple twlangwi Delhi tei Kolkata thangnai kaitham malkhungno chengsawi rwkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, hakotorni hukbar montri Kailash Choudhury tei hasteni hukbar montri Pranojit Singha Roy. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum Chini Khorang. Watwi kwlaimani bagwi chwndwi tei bleaching powder ganai malkhungo bachakha horjlai. Malkhungo hor bachamani nugwi malkhung yakarwi kharwi thangkha malkhung sonai. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Patimung kwraksal diboro Udaipur Bonduarni Durgabari amchaio. Kwraksalo schedule water treatment ni bagwi Udaipur Bonduar amchaini kaisa water treatment plant no Agartala ni simi center la kaisa ni malkhung khungsa chwndwi tei bleaching powder tubujakmani koktwma. Phiyaba Udaipur ni Bonduar amchai gana o sogwi kheno watwi wamani bagwi chwndwi tei bleaching powder sakao watwi kwlaiwi achaikha jwngjal. Watwi kwlaimani bagwi chwndwi tei bleaching powder rwkanai malkhungo bachakha horjlai. Malkhungo hor bachamani nugwi malkhung yakarwi kharwi thangkha center malkhungni malkhung sonai. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. কি দিয়ে হয়েছিল ঘটনাটা? মানে বৃষ্টি পড়ে না, এটা তো ওটা আগুন ধরছে। কি আছিল গাড়ির মধ্যে? আগুন চুন, ধরছে? চুন, চুন আছে। আর ব্লিচিং। কোন জায়গা থেকে আনতেছিল? এটা আমরা আনছি আগরতলা। আগরতলা কোন জায়গা থেকে? আগরতলা কামানচুমনি। কই যাবেন আপনারা লয়ে এসে? ওই তো এই ওয়াটার সাপ্লাই, সামনে। সরকারি দপ্তরে? সরকারি। সরকারি দপ্তরের মাল এটি। আগুন কি ভয়াবহ? হ্যাঁ? আগুন কি ভয়াবহ আছিল? আগুন? আগুন কি মানে বেশি নি আপনার গাড়িত? না, না, বেশি না, অল্প লাগছে। আচ্ছা, কেমন ক্ষতি হইব? অল্প লাগছে, তাই না, 1 লাখ টাকা মাল পুরা। কে কইতাছে গাড়িটা? মালিক। আপনার কি নাম? আমার নাম উত্তম দাস। আপনি গাড়ি চালক? আমি গাড়ি চালাই। Fire service ni adongrok sokpaimani yagulo chwndwi tei bleaching powder no alka khlaiwi hor bachamani tongkhorno tubukha yaphao. Patimungno nugwi kwmangmao kwlai laikha gana gini amchaini joto tongkosong lukurok. Udaipurni simi Rajibni kokthum Chini Khorang. Koktwisal sarigo Bijoy misilo phaiwi tei nogo kiphilwi sogwi liya Mohanpur Iron Chomini amchaini Dipjoyti Das mungwi khoroksa sikla. Kwmamani salnwini yagulo kwraksal diboro Tarapur amchaini kaisa pukhiri kinaro thwimrajak khe kwlaijak mankha bono amchaini lukurok. Vote lekhamung paimani yagulo koktwisal sarigo hasteni dal bidal amchaio khlaijakmani Bijoy misil. Abo hai kheno koktwisal sarigo Sidai Mohanpurni Iron Chomini amchaini simi khlaijak Bijoy misilo manjaknani bagwi nokni phaimani Dipjoyti Das mungwi khoroksa sikla. Phiyaba tei nogo kiphilwi sogwi liya Dipjoyti. Patimungni yagulo police tei fire service ni adongrokno twiwi Sidai Mohanpurni dal bidal amchaio naituk laikha nokni borokrok. Phiyaba kaisa thaio naitugwi manliya bono nokni borokrok. Paithago kwmamani salnwini yagulo kwraksal diboro Tarapur amchaini kaisa pukhiri kinaro thwimrajak khe kwlaijak mankha bono amchaini lukurok. Aboni yagulo logi logino Agartala GB sakam nogo twlangwi thangkha bono fire service ni adongrok. Dipjoyti Das ni bwsak gwnangwi kwbangma kwsa chajak mankha nokni borokrok. Phiyaba tamo wngkha abono tei mungsa siya nokni borokrok. আমি তো কিছু কইতে পারতাম না, স্যার, কিতা হইছে। জানা মতন মিটিংয়ে গেছিল। কবে গেছিল? মিছিলো গেছিল, এরপরে তো আর পাইছি না। রবিবার দিন, রবিবার দিন গেছিল। আচ্ছা, তারপর থেকে কি নিখোঁজ আছিল? হ, আমি পাইছি না। এরপরে ফোন করছি, একবার ফোন করছি, পরে ফোনের মধ্যে কইতাছে, "চুপ, চুপ, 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 আমার পেছনে লোক আছে, মেরে লিবো, তোমরা বাইতে বাইরিও না।" আমার আরেকজন ছোট ছেলে আছে, আরেকজন মেজো ছেলে আছে, কইছে, আমি কই, "তারা তোরে আয়া নিব, তুই বাইরে আয় জঙ্গল থেকে।" কইছে, কয়, "না, এরারে পাঠায়ও না, এরারে মেরে লিব, এরারে পাঠায়ও না।" এ কথা কইছে, কইয়া গিয়া থানার মধ্যে ঢুকছে। থানাত আইছস কেরে? তুই তো বিজয় মিছিলে গেছিলি। কয়, "আমি বাঁচতাম আইছি থানার মধ্যে।" কইয়া এরপরে ধরতাছে, ধরতাছে যে ভিডিও কল আমরা লাগে না দেখতেছে, আর এমন করতেছে আর ধরতাছে আর ইয়ে করছে, এই বাতাস, পুরা বাতাস ফোনের মধ্যে লাগতেছে। আজকে সকালে আপনারা কোন জায়গাতে পাইছেন? বিজয়নগর জঙ্গলো একটা বাচ্চা ছেলে সেলুন লইয়া গেছে, গিয়া মাছ ধরতে গেছে, গিয়ার পরে পাইছে। কালকে আমরা ফায়ার সার্ভিস লইয়া খুঁজছে, কামলা লইয়া জঙ্গল খুঁজি, বাইপাস রোড, ইডির মধ্যে পাইছে না, বিজয়নগর আছে। কিন্তু এখানে পাইছি একটা অনেক সুত গাছ আছিল, সুত গাছের জঙ্গলের মধ্যে এই একটা মরা লাশ বা আধা মরা লাশের টাইনা নিলে যে মনে মনে আরিছে, আর হে যে বিড়ি খাইতো, বিড়ির প্যাকেট তো এখানে পইরা দিত, কালকে হে নিয়ে আসছিল। এখান থেকে রাত্রেবেলা মনে হয় আবার নিয়ে সরাইছে, সরাইয়া মনে হয় এখানে নিয়ে ফেলাই দিছে। মাথাটা কোনো রকমে লাইলের মধ্যে আসছিল, লাইলে থাকাতে জলটা আর খাইতে পারছে না। এখন অবস্থা কিরকম? এখন তো অবস্থা তো ভালো না, অক্সিজেন দিয়ে রেখে দিচ্ছে, তারপরে সিটি স্ক্যান করছে, এক্স-রে করছে। কি মনে হয়, আপনার ছেলেরে কি হত্যার মানে চেষ্টা করা হয়েছে? কেমনে কইতাম স্যার, আমি তো কিচ্ছু কইতে পারতাম না। শরীরের মধ্যে এতগুলি আঘাতের চিহ্ন কিসের? দিদি কি আর এডি তো কইতে পারতেছি না, কি করছে। যদি হ্যাঁ সুস্থ হইতো, হ্যাঁ রে জিগাইলে কইতে পারতাম। শুধু আমার কাছে দূরে কইছে, হ্যারে চারজনে বাইকে তুইলা, হ্যারে চারজনে নিছে, নিয়া মাইরা, এরপরে দা এর মোবাইল, জামা প্যান্ট খুইলা ফালাই দিয়া হের মোবাইলটা লইয়া গেছে। যে চারজন নিছে নাম টাম কইছে নি কিছু? না, আর তো কিছু তো হে কইছে না, কইতে পারতাছি না। আমরা তো কিছু স্যার জানি না। মানে হে যদি কয়, কেডা এমন করছে, কি কি হইছে, কি আছে বিষয়, আমরা তো কিছুই জানি না। আমরা তো শুধু খুঁজছি, থানা লইয়া, তারপরে ফায়ার সার্ভিস লইয়া, সমস্ত খুঁজছি, জঙ্গল খুঁজছি, কইছে, এরপরে গনা গনাইছি, গনাত কইছে, কয় হেরে বাইন্দা রেখে দিছে। যেখানে উদ গাছ পাইছিল স্যার, এখানে উদ গাছের মধ্যে গিয়ে এমন মোটা গাছের লত পাইছে, লত দিয়া ফেসায় এমন রেখে দিছে। কতদিন পরে পাইছেন আপনারা? 3 দিনের দিনে পাইছি। 3 দিনে। ছেলের নাম কি? দীপজ্যোতি দাস। বয়স কত? 36 বছর। বাড়ি? Sidai Mohanpur Orange Colony. Patimungno twi amchaini lukurokni bisingo nukjakha uanama tei kwmangmung. Patimungno twi chaitogwi naitokmungo ongkhorkha Sidai thanani police. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phaiwi tongo lenglamani yagulo. Juhi, এতক্ষণে সময় হলো? তুই একটু বদলাসনি। বদলাবো কেন? আয়, তোকে একটা জিনিস দেখাই। জুহিমা, ওকে একটু রেস্ট নিতে দাও। ওসব হবে কোন? এই আমার লাগেজটা। তুই চল না, চল। কতদিন পরে এসছিস মনে আছে? সই, এই সই, এই দেখ আমার প্রথম প্রেম। ওই দেখি, দেখি। বাবা দিয়েছে, আমাদের স্বর্ণকমল। তোর জন্য একটা সারপ্রাইজ আছে। মানে? এই দেখ। বাহ, কি সুন্দর! এটাও স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের। আমাদের ভালোবাসাটা একই রয়ে গেল বল। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, বিশেষ রথযাত্রা অফার, 27শে জুন থেকে 2রা জুলাই। জগন্নাথ দেবের প্রতি বিশ্বাস থেকে অনুপ্রাণিত অলংকার সম্ভার, সঙ্গে শুভ রথযাত্রা উপলক্ষে বিশেষ পার্বণী অফার। 225 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনা ও হীরের গয়নার কেনাকাটায়। Daily lucky draw, গৃহস্থালি সামগ্রী। মেগা ড্র, তিনটি পরিবারের দুজনের জন্য 3 রাত্রির পুরীতে প্যাকেজ ট্যুর। আর সবচেয়ে আনন্দের, প্রতি ক্রেতা বন্ধুর জন্য থাকছে পুরীর জগন্নাথ দেবের আশীর্বাদধন্য প্রসাদ। পাশাপাশি আছে পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। বিশেষ রথযাত্রা অফার 27শে জুন থেকে 2রা জুলাই। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Hasteni kairok bedago bebagwi khorok 1386 achukthaio sebok twlangnani uansukmung naharkha hasteni kwtal montri sobha. Abo hai kheno kaibrwi bedago kwtal khe tei 228 bukcha achukthai swnamnani uansukmung naharkha montri bothop. Kaijak bwsajwk bo tabukni simi Die in Harness scheme o manai chakri. Montri sobhani kokcha panda paimani yagulo kwrak sal sanja jorao o sakalaimung rikha montri Sushanta Chowdhury. Tangsal horo haino hai WB23C0471 marini khungsa container malkhungo manjakha 2119 kg sidi kwran. Patimungo container malkhungni driver no romkha Teliamura thanani police. Bini mung Mohammad Shafiq, tongthai Bihar hasteo. Manjakmani sidi rokni hati dor crore kainwini slaibo kwbang wngnai hinwi sakha Teliamura bwkhasteni SDPO Sunacharan Jamatia. Kwrak salo swmai tangkha Philchini Bidhan Sabhani tei khoroktham kwtal MLA. Borokno swmai tang rwkha Bidhan Sabhani Speaker Ratan Chakraborty. Phiyaba a salo MLA wngwi swmai tangliya hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Hukbar khlainairokni ajimung kuchugo kasa kheno wngglak, borokni tongkhorbo swlaijaknani nangnai. A naharmungono samung khlaiwi tongo haste haphang. Kwrak salo Nagisorani Integrated Park House phiyogwi rwmani pandao kok sanani thangwi o kokrok sakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Watwi kwlaimani bagwi chwndwi tei bleaching powder ganai malkhungo bachakha horjlai. Malkhungo hor bachamani nugwi malkhung yakarwi kharwi thangkha malkhung sonai. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Patimung kwrak sal diboro Udaipur Bonduarni Durgabari amchaio. Koktisal sarigo Bijoy misilo phaiwi tei nogo kiphilwi sogwi liya Mohanpur Iron Chomini amchaini Dipjoyti Das mungwi khoroksa sikla. Kwmamani salnwini yagulo kwrak sal diboro Tarapur amchaini kaisa pukhiri kinaro thwimrajak khe kwlaijak mankha bono amchaini lukurok. Tabuk koktwma sukrubwi. Tangsal horo haino hai Ramnagar Gangail Road amchaini CPIM Sub Division Committee ni adong Gour Kumar Bhattacharya ni nogo samung sitra tangnairokni chopropmung. Swbai sukrub khlaijakha nokni joto manwi khwnwirok. Samung sitra tangnairokni chopropmao sago dukhu mankha nukhungni khoroktham borok. Phil Chongmarini vote lekhamani paimani salnwini yagulo bo thagyako samung sitra tangnairokni chopropmung. Tangsal horo haino hai Ramnagar Gangail Road amchaini CPIM Sub Division Committee ni adong Gour Kumar Bhattacharya ni nogo samung sitra tangnairokni chopropmung. Swbai sukrub khlaijakha nokni joto manwi khwnwirok. Samung sitra tangnairokni chopropmao sago dukhu mankha Nihar Ranjan Bhattacharya, bihik Monisha Deb tei bini bwsajwk. Koktwma mantwi amchaio thangwi sogwikha police. Aboni yagulo sago dukhu manairokno IGM sakam nogo tubui phaikha police. Paithago rohorjakha borokno Agartala GB sakam nogo. মেয়ের বাড়ি। মেয়ের সকালে ফোন করলো আমারে যে আমার এই অবস্থা, আক্রমণ করছে, মাথা ফাটাইছে। আমি দেখতে আইছি আর কি। এসে আর তো দেখি অবস্থা, সমস্ত চুরমার করে এরকম। ঠিক আছে। তো বিজিবির হারমাদ বাহিনী, গুন্ডা বাহিনী। এই দিন তো এভাবে যাইতো না, দিন তো মানুষ ফিরবার। কি মনে হয়, উপনির্বাচনকে কেন্দ্র করে আক্রমণ? উপনির্বাচনকে কেন্দ্র করে। উপনির্বাচন তো এটা এরিয়া না, তারপর সমস্ত ত্রিপুরা রাজ্যে তো গন্ডগোল করতেছে এরা। সমস্ত ত্রিপুরা রাজ্যে গন্ডগোল করতেছে। একজন মহিলাকেও আক্রান্ত করা হয়েছে। হ্যাঁ, মহিলা আমার নাতিনটা ছোট, ওকেও মারছে। প্রায় 80 বছর বয়স্ক একটা লোক, তারা হাত তুলে কি করে? তারা বাড়িতে তো মা, বাবা, ভাই, বোন আছে। নাতিনটারে মারলো। পাশাপাশি আপনার মেয়েকেও আক্রমণ করা হয়েছে। অত মাথা ফাটাই লেছে। কি বলবেন এই ঘটনা নিয়ে? বলার কিছু নাই আর, ওরা উন্মাদ হয়ে গেছে এখন। উন্মাদ হয়ে গেছে, পরিষ্কার। Nok bisingni manwi khwnwi swbai sukrub khlaimani logi logi swbai sukrub khlaikha khungsa Tata malkhung tei scooty. Gourkumar Bhattacharya ni yagulo Hirolal Das ni nogo bo swbai sukrub khlaikha samung sitra tangnairok. Bureau Report, Chini Khorang. Twi nainani thangsini sal kwthang kwthangno phalnogo hapkha sikok. Cash box phiyogwi 26,100 rang khogwi naharkha khoroksa sikla. Paithago CC camera naimani yagulo nugwi mankha sikok hapmani mangpili. Aboni yagulo sikokno romwi khaui narwkha bono phalnokni nokphang Prosenjit De. Patimung Bilonia thanani Satmura bazar chomoni amchaio. Aboni yagulo police no koktwma rohorkha phalnokni nokphang. Police phaimani yagulo sikokno thanao romwi twlangwi thangkha Bilonia thanani police. এই তো আমি মাছ দোকানে গেছি, মাছ দোকানে তো আইছি, আইতে দেখি তে রবার দোকানে ঢুকছে, ঢুকছে, এবার আমি তো আই তারা সন্দেহ লাগছে আমার কাছে, আই সন্দেহ লাগছে, ঢুকছি আর দেখছি, দেখছি একবার আমার এক প্লেট বিড়ি দেন, বিড়ি দেন কইছেন, আমি এবার বিড়ি দিছি, বিড়ি দিবার পর আমার ক্যাশ ব্যাগটা চেক করছি আর money bag check করছি, মানি ব্যাগে টাকা নাই একদম। তো তারা জিজ্ঞেস টাকা নিয়ে কি কইছে, কয় না আমি টাকা নিছি না। টাকা নিছি না কইছি, আইছি না, তুই টাকা নিছস, আমার মানি ব্যাগে টাকা কই? আমি কালকে রাতে বাড়ির টাকা রাখছি না, লইছে, লইছে, আজ আমদামি দুমুজে। এরপরে টাকারই ব্যাগের তো নাই আর, এবার আমি, আমরা, আমার তারে, আমরা, আমার ছেলেরে ফোন করছি, ফোন করিবার পর দেখি যে তে আইছে, I CC camera তো চেক করছে, সিসি ক্যামেরা তো দেখা যায়, তে ভিতরে ঢুকি মানি ব্যাগ তো টাকা লইছে, টাকা লই এবার ওই ফেরির ভিতরে গুজি গেলাইছে। এরপর যখন বহুত, একদম সিসি ক্যামেরা হেতো দেখছে, এবার টেয়া বার করে দিছে। আচ্ছা, কত ছিল এখানে টাকা? 26,100। আচ্ছা, এর বাড়ি কোন জায়গাতে? বাড়ি তো নদীর পার করে একবার, মিজির খেল করে একবার। আপনারা ধরছে, আপনি এবং আপনার সাথে দোকানদার, দোকানদার। আমি সন্দেহ হয়েছে, আমি ধরে লাইছি তারে। আপনার নাম? আমার নাম মানিকলাল সাহা। কোন জায়গা এটা? সাতমুড়া। সকাল 7:30টার দিকে আমরা থানাতে খবর যায় যে সাতমুড়া দোকানে, মুদি দোকানে একটা চুরি হয়েছে এবং একটা চোর আটকে রাখছে। এই খবর পেয়ে আমরা আইছি, আমরা এই চোরের নিতে আছি এবং জিজ্ঞাসাবাদ করতে আছি। পরবর্তী স্টেপ দেখা যাবে, তাহলে কমপ্লেন করলে তারপরে বড় অ্যাকশন নেব। কত টাকা চুরি করছে সে? 6,100 টাকা। 26,000? 26,100 টাকা। আচ্ছা, কার দোকান থেকে এটা? মানিকলাল সাহা। কোন জায়গা এটা? সাতমুড়া চৌমুহনী, মানিকলাল সাহা, son of late Bidhubhushan Saha অফ সাতমুড়া চৌমুহনী মুদি দোকান। কয়টা নাগাদ ঘটনাটা? 7টা 10-15। Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimanani bagwi chayawi naiwi tongdi Chini Khorang. It all begins with a dream, a search for knowledge and insights. We work hard to reach our goals. We become explorers, engineers, scientists, teachers, lawyers, entrepreneurs, life savers. No matter what path we choose, what life we later decide to lead, we are always searching for a bigger picture. For this, we need the space to develop freely. We need a place for creative thinking. We dance out of the line, think out of the box, push boundaries, explore new territories with open arms, and experience freedom. But we need a place to grow that courage, to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin.